hilisõhtust. Delfi valimistuudio on otse eetris Euroopa elamuskeskusest ja Euroopa parlamendi valimised on jõudnud oma väärikasse finishisse. Täna õhtul selguvad tulemused. Võib öelda, et tegelikult on tänalus üsa pidupäev, sest et 20. aastat Eesti on Euroopa Liidus ja 5. korda said Eesti inimesed valida oma parlamendi saadikuid. Poole tunni pärast annavad oma viimased hääled itaallased, mis tähendab, et valimisjaoskonnad lähevad seal lukku ja kella 12 paiku ongi oodata meil häälte saapumist. Muide, võime vist pisukese sellise uudise teile juba öelda, siin samas elamuskeskuses oli ka üks valimisjaoskond ja üsna ärevad hetked olid veel mõned minutid tagasi õhus, nimelt 4 häält olid kuskile kadunud. Otsiti neid pikalt ja lõpuks õnneks üles leiti. Nii et me loodame, et keskööks tõesti Eestis kõik hääled on loetud ja saame teile tulemusi jagada. Loodame. Aga kes võidab? Kas võib juhtuda, et mõni suur Eesti erakond jääb Euroopa parlamendist sootuks välja? Ja kas tõesti juhtub see, et Aivo Peterson teeb ehmatavalt suurepärase tulemuse? Dramaatilised arengud on garanteeritud ja need saavad teile osaks vähem kui poole tunni pärast, kui selguvad valimistulemused. Enne veel, kui me jõuame tulemusteni, siis on meil teile pakkuda ka külaline ja täitsa auväärt peaminister Kaja Kallas, kes kohe meie stuudiusse astub ja kuigi tema Euroopa parlamendi valimistele kandideerinud, siis tema Euroopasse minekule spekuleeritakse siin ette ja taha, nii et saame peagi tema käest seda uurida. Kohe endaga stuudius. Tere õhtus, peaminister Kaja Kallas. Tervist. Tulete otse pealt, kuidas meeleolud on? Meeleolud on sellised, nagu Euroopa parlamendi valimiste eel ikka on, et ootame tulemusi ja ega kõik on teinud endast parima, kas see parim on olnud ka piisav, see selgub poole tunni pärast. Kas seal peol olek on ka selline, et on seda tunda, et Euroopa parlamendi valimised on natukene vähem populaarsed ka rahvaseas, et väljendub see ka kuidagi peo olemuses? Ei, ta seal ei väljendu. Lihtsalt või noh, peo olemuses ta selles mõttes väljendub, et ma ütlen, et kui pidu algab 9, siis kella 12 nii saad, noh, mingit tulemusi ei ole, saad ainult noh, vastata küsimustele. No mis tunne on? Kuidas teil läheb? No ma ei tea. Eks kui see selgub. 6 erakonna esimest kandideerisid, kui nüüd selgub, et saate ikkagi ainult 1 mandaadi, mitte 2, nagu te sooviksite, kas siis jääb kripeldama ka, et ise ei kandideerinud? Ei jää. Miks te selle otsuse tegite käiges uuesti üle? No, ma olen peaminister ja peaministri töö kõrvalt ei saa kandideerida Euroopa parlamenti, et ma ei oleks jõudnud seda teha lihtsalt arvestades seda, et me pidime panema kokku negatiivse lisaeelarve, see kindlasti meile noh, valijate seas kuidagi populaarsust ei toonud, aga noh, midagi muud ka üle ei jäänud, et noh, me pidime tegelema nende asjadega, aga meil olid väga tublid kandidaadid, kes tegid väga tublid tööd ja tõesti, kui vaadata noh, erinevad reitingud, muidugi ei tea, mida uskuda, mida mitte, aga meil on lisaks Urmas Paedile, kes on vaieldamatu liider, on tegelikult inimesed, kes nendes reitingutes on näha, on Hanno Pevkur, Marko Mihkelson, on Joko Alender, Anah Lahe ja Lukas Ilves, nii et tegelikult, kui need kõik kokku lüüa, siis nad on teinud igal juhul väga hätted. Et kui võrrelda natukene näiteks mõne teise erakonna esimehega, kes on ka parasjagu minister, siis on selline pisut kentsakas olukord, mis on aru, et kuigi võiks teha seda ministritööd, siis on tegeletud teiste asjadega. Ai, ma seda küll ei tunneta, et mõni minister ei oleks pühendunud oma tööle, et sellepärast ma pigem ei ole võibolla seda kampaaniat tähele pannud nende osas, aga ei midagi nüüd tegemata küll ei ole jäänud. Kas Andrus Ansip on ka seal peol kohal? Ei. On ta kuidagi jõudu jaksu soovinud? Kindlasti kandidaatidele on soovinud, et ta on erinevates toetusvideotes ka osalenud. Kas tema välja jäämine nimekirjast võib olla asi, millega hakatakse nii-öelda teile kõrri kargama olukorras, kus kui te peaksite saab 1 mandaadi? Ma tean, et see ei olnud teie otsus, aga teie soovitus see selgelt oli. No, minu soovitus see oli ja selles mõttes on hea, et ta sellise valiku tegi, aga mitte üldse minu soovituse pealt. Et minu soovituse pealt ta vastu pidi ütles, et ta läheb
läheb ju kandideerima, aga endiselt arvan, et sinna Euroopa parlamenti peaksid minema inimesed, kes kavatsevad teha Euroopa parlamendi tööd, kavatsevad teha seda sisuliselt ja sellised kandidaadid meil kõik nimekirjas on. Ehk siis, kui näiteks Hanno Pevkur nüüd saab need hääled kokku, siis tema läheb pigem Europarlamenti, kui jääb kaitseministri kohal. No lõpliku otsust peab ikkagi tema käest küsima, et mina tema eest rääkida ei saa, aga kas Hanno Pevkur saaks Euroopa parlamendis hakkama, suurepäraselt saaks. Te ilmselt teate, mida me hakkame järgmiseks küsima. 17. juunil ja ka juuni lõpus saavad Euroopa Liidu riigijuhid kokku, arutatakse nende tipukohtade jagamist, teid seostatakse juba väga palju selle Borrelli kohaga, nii-öelda Euroopa Liidu välisasjade julgeoleku poliitika kõrge esindaja kohaga. Kas te lähete seda kohta Eestile küsima? No see ei ole niimoodi, nagu need asjad ju käivad, et kui me räägime voliniku kohtades, siis voliniku kohad lähevad ikkagi jaotamisele siis, kui on paigas Euroopa Komisjoni president ja temaga siis need läbirääkimised käivad, et kes, mis... Tipukohad on ikka varem, eks? No tipukohad on varem, jah, aga üldiselt ei ole meil nendele tipukohtadele väga asja olnud, et... See juurde on No selles mõttes see on väga positiivne, et meid seal nimetatakse ja tõesti meil ei ole sellist võimalust olnud, aga olles olnud nimetatud väga palju varem ka, võtame näiteks NATO peasekretäri koht, ma ütlesin siis, et see on äärmiselt ebatõenäoline, et selline ettepanek tehakse ja ma ütlen seda ka praegu. Aga kui tehtaks? Kui tehtaks, siis on uued maa ja mere pildid ja siis peame vaatama ja otsustama. Sellist varianti on ju ei ole, et ütleme, Eesti saab selle koha, vaid need tipukohti jaotatakse ikkagi nimeliselt konkreetsetele inimestele. See on tõsi, jah, et tipukohtadega on tõesti nii, et selles otsuses on siis kirjas nimed, et kes siis on need soovitavad või ülemkogu poolt soovitatud kandidaadid, et need on jah konkreetsed nimed, mitte siis riigid, see on tõsi. Aga prognoosiga, mis sugune see läbirääkimiste laua taga toimub saab olema? Et mis riigid tahavad mingisugused kohti, mis parteipered tahavad mingisuguseid kohti? No eks seda on ju spekuleeritud, aga ma arvan, et see on küll nüüd küsimus, mida võiks küsida Jüri Ratase käest. Sellepärast, et tema oli eelmine kord nende laudade taga. Tema tegelikult teab, kuidas need läbirääkimised toimusid ja oskab seda paremini kommenteerida. Mina ei ole varasemalt olnud siis peaminister, kui neid tipukohti jagati ja seetõttu ma võin ainult spekuleerida täpselt samamoodi, nagu seda teevad ajakirjanikud. Aga te ikkagi lähete sinna selle eesmärgiga, et Eesti saaks vähe kõrge koha? Loomulikult ma Eesti huvides seisan ja loomulikult seal on väga palju erinevaid kaalumiskohti. On erinevad poliitilised perekonnad, kuidas kellegil valimistel läheb. Järjest vaatad praegu ei lähe, näiteks Macroni ei lähe tõenäoliselt väga hästi või need tulemused nagu näitavad. EPP teeb tugeva tulemuse, järelikult nemad pretendeerivad Euroopa Komisjoni presidendi kohale. Mida teeb ICR? Kas ICR, mis on Meloni, siis poliitiline perekond, et kas tema võtab nii-öelda liberaalides mööda, ehk siis Macroni või sellest Renewst, kus ka reformierakond on, et kas ta võtab sealt mööda? Kui ta võtab mööda, siis kas tema pretendeerib hoopis mingile tipukohale? Ja mida tahavad sotsiaaldemokraadid? Neid mängi või neid... erinevad faktoreid on nii palju, siis on see geograafiline tasakaal, mida tegelikult aluslepingute järgi peaks ka arvesse võtma. Kui selgub, et teil on toetus olemas saada Borrelli koht, kas te ütlete jah? No jällegi ei ole mõtet ju spekuleerida ennem, kui ma lihtsalt olen nii palju seda juba näinud, kui tõesti see on suur tunnustus, et minu nimi sealt läbi käib, aga tegelikult see ei tähenda sugugi seda, et see nagu reaalselt on, et kui selline ettepanek tehakse, siis loomulikult ma sellist ettepanekut kaalun tõsiselt. Kui palju näiteks viimasel ajal on olnud juttu hoopis kaitsevoliniku kohast ja ma ei tea, kas siis ka konkreetselt teiega suur? No esiteks, nagu ma ütlen, need voliniku kohad on ikkagi pärast seda, kui Euroopa Komisjoni president on läbi läinud Euroopa parlamendist ja see on ka päris suurt pingutust veel nõudev, sest et kui vaadata praegu neid tulemusi, siis vist kui võtta
võtta noh, selline nii-öelda suur koalitsioon, siis vist 401 just kui häält on, vist 360 on vaja Euroopa Komisjoni presidendi valikuks, kui mõelda eelmise korra kohta, siis see noh, oli väga palju ikkagi noh, noatera peal ja kui see läheb läbi, siis alles on selge, et temaga siis tuleb rääkida läbi neid konkreetsed voliniku kohti, aga see on pigem juba ikkagi augusti teema. Kas see Meloniga diili tegemine Ursula von der Leyenil läheb läbi või sotsid tõmbavad sellele pidurit ja ta ei saagi jätkata Euroopa Komisjoni presidendi? No ma saan ka spekuleerida siin, et noh, tegelikult neid Meloni hääli on ju vaja, et kindlustada. Miks mitte rohelised? No või rohelised, et noh, igal juhul on vaja juurde siis liberaalidele ja... Ja ma mõtlen on see ja millest on palju raske aru saada. Miks mitte kohe minna roheliste juurde, eks liberaalide ja sotsiaaldemokraatide jaoks oleksid ju kindlasti aksepteeritavad? No võt, jällegi ei oska mina seda kalkulatsiooni nagu öelda, et kuna EPP need valimised võidab, siis nemad on nii-öelda see juhtpartei, noh, on oma kogemustest Euroopa parlamendis mäletan seda, et noh, see koalitsioon ei ole päris selline koalitsioon nagu valitsuskoalitsioon on. Ehk siis sul on nagu vähe hoobasid tegelikult neid saadikuid ka koos hoida erimate otsuste taga. Ja ju siis erimad gruppid on seda, ütleme, noh, konstruktiivsust erineval moel näidanud. Ma arvan, et see võib-olla on ajaloost tulev. Et rohelistel hääled ei pea. No jah, ma ei oska võibolla niimoodi konkreetselt öelda, aga noh, mingid need kaalutlused on, millest neid asju tehakse. Noh, minu jaoks kõige suurem küsimus on ikkagi ECR. ECR just selles võtmes, et näiteks kas Orban liitub ECR-iga või ta läheb sellesse IDS, et kui ta liitub ECR-iga, siis ta on just kui teiste jaoks nagu väga keeruline partner. Kui ta seda ei tee, siis palju kohti neil ikkagi on. Ja noh, nii edasi, et seal on nagu nii palju huvitavaid asju, mida siin Euroopa valimistega üle Euroopa jälgida. Mis on minu jaoks hästi suur mure koht, kui vaadata seda pilti, ja arvestades seda julgeoleku olukorda, kus me oleme, siis äärmused saavad tugevama toetuse. Ja mis neid ühendab nii vasak äärmust kui parem äärmust on see, et nad alati millegi vastu. Nad ei ole kunagi millegi poolt. See tähendab seda, et nad tegelikult ei saa küll mingit oma asja ajada, sest nad nagu ei taha, aga kuna nende asjad on väga erinevad, mida nad ajada tahavad, aga nad saavad kõiki asju blokkida. Ja see on minu mõelest väga ohtlik. Teie toetate igatahes vähemalt Ursula von der Leyeni jätkamist? No jällegi, mina olen Ursula von der Leyeniga väga hästi koostööd teinud ja pean tast äärmiselt lugu. Minu mõelest ta on teinud suurepärast tööd, aga noh, kõigepealt me peame oma poliitilise grupiga kokku saama, peab ootama ära need tulemused, vaatama, et kellel on kõige reaalsem võimalus, siis ikkagi see Euroopa parlamendis enamus kokku saada komissioni presidendi taha, nii et seal on jah päris palju sellised erinevad faktoreid. Räägime ka värsketest uudistest, mis puudutab Prantsusmaa presidenti Emmanuel Macroni. Kes on saatnud laiali seal rahvusassamblee, no miks ometi sellist asja teha, kas meil tuleb peaminister Le Pen nüüd? Jah, ka minul on suur küsimus, et miks seda teha nii kiiresti, aga ega me kõiki neid Prantsusmaa sisepoliitika hoobasid tegelikult ei taju. Mulle ka tundub see äärmiselt ohtlik, et arvestades seda, et Le Peni gruppi toetus on väga suur ja noh, just kui nagu kandikul anda, siis ka Le Peni parteile siis valitsus vastutus, aga noh, Macron on väga väga hea noh, poliitik selles mõttes, et tema tajub neid protsesse võibolla palju paremini, kui meie seda välja poolt teeme, nii et ju me kuuleme tema põhjendusi. Ma nägin teid rääkimas ühe teise uudiste kanaliga Macronist ühel teisel teemal, mis tuleb siis selle lõigu alguse juurde tagasi, et kas on või ei ole olnud mingisugune vestlus teie ja tema vahel seoses selle sama Borrelli kohaga? Meil on olnud igasuguseid vestluseid ja üldiselt ei ole tavaks neid vestluseid kuidagi refereerida meedias, et selles mõttes muidu sellised vestluseid lihtsalt ei peetaks.
Aga midagi sellist siis on ikkagi olnud. No kas me rääkisime tipukohtadest? Jah, rääkisime loomulikult, sest et see on nagu teema, mis kohe tuleb arutusele ja nii nagu me oleme ühes poliitilises grupis, siis me räägime oma vahel läbi, aga ma olen samasuguseid vestuseid erinevate teiste poliitiliste gruppide esindajatega ka pidanud, et noh, mis nende nägemus on ja noh, edasi. Seda me kõike teeme ennem seda, kui see ülemkogu juuni lõpus toimub. Nii et väike toetus ikkagi võibolla oli seal selline kompliment, et mis oleks kui? No selles suhtes ma saan kõigiga väga hästi läbi, et poliitiku kirjutas, et teil on tema toetus, jah või ei? No seda peab tema käest küsima, ta ei ole minu teada mitte kuskil avalikult niimoodi öelnud. Aga eraviisiliselt? No eraviisiliselt on ta öelnud igasugused asju, aga selles... Jah. Väga, väga osavad olete, midagi ei ole öelda, aga no, ütleme, ei maksa sündmustest ette tõtata, et ei piisa ühe inimese toetusest, vaid on vaja siis laiapõhjalisemat toetust ja no, nii edasi, aga no, ma ütlen, mina olen sellises poliitmängus Euroopa tasemel ikkagi pigem uus, et ma ei tea, kas teil tuleb siia stuudiosse Jüri Ratas, aga noh, tõesti tema käest võiks küsida, kuidas seda ilmikord tehti ja võibolla saab kõik selgemaks. No vähemalt siis selle ühe inimese toetus tundub, et on ikkagi olemas. No selles suhtes, no mis ma oskan öelda, et ma saan kõigiga ülemkogu laua taga noh, tõesti väga hästi läbi ja noh, kui vaadata, kui on olnud rasked ajad, siis nad reaalselt mulle toetust ka avaldavad, et kui see teid kuidagi aitab edasi. No laseme siis peaministri valimispeole minna. Laseme. Varsti on kelle 12 ja edu siis valimistulemust ootamisel. Lootame, et tõld ei muutu kõrvitsaks siis. Ja meie jätkame siit ühe teise peoga, nimelt Grete Põlluste ootab meid praegu Keskerakonna peal. Tere õhtus, Grete! Tervitused meie valimissaate tegijatele, et mina olen Tallinna vanalinnas ja Keskerakonna pidu toimub pitsarestoranis. Ja sellele kohaselt muidugi laual oli ka väga palju pitsat, aga kõige rohkem ikkagi räägitakse sellest, et kuidas võiks siis valimistulemus kujuneda. Ja minuga on erakonna esimees Mihhail Kõlvart. Ja ma tean, et me ei tea veel tulemusega, ma alustan ikkagi küsimusega, et kui läheb nii, et teie ise saate mandaadi, et kas sõidate Brüsselisse või mitte? Seda mandaadi veel ei ole. Jaa, aga siiski, et kindlasti olete peas teoreetiliselt läbi mõelnud. No ma olen peas läbi mõelnud seda, et kui me saame mandaadi, siis seda saab meie nimekiri ja me peame koos istuma ja siis mõtlema, et kes läheb. See on väga poliitkorrektne vastus, aga ma käisin siin ka juba teistel pidudel ja teie konkurentid viitsid, et tea, et kas Keskerakond üldse ühe mandaadi saab ja kuidas läheb ja kuidas teil endal sisetunne on? No ka meie ei tea, kas me saame mandaadi, aga vist juba poole tunni pärast tulevad esimesed uudised. Aga valimiskampaanial, kuidas teil tunnetus oli, et kas ütleme siin Tallinnas, kas valijate usaldus on olemas või nad on ka pettunud, et enam linna ei juhi? No tegelikult ma olen käinud üle Eesti igas piirkonnas ja olen kohtunud väga erinevate inimestega. Ja teate, mis on peamine sõnum, et inimesi huvitavad kohalikud asjad, kohalikud probleemid ja inimestel on raske. Ja üks räpina naisterahvas palus mind edasi öelda nii Riigikogu liikmetele kui ka valitsuse esindajatele, et enne seda, kui te hakkate midagi otsustama, püüdke elada minu palgaga vähemalt üks kuu. Ja ma arvan, et see on peamine sõnum Eesti rahva poolt praegusele valitsusele. Palju on ka räägitud, et kes on võimalikult konkurent, kas või Ida-Virumaal, et Taivo Peterson ja koos, et kuidas te ise vaatate nendel populaarsusel otsa? No tegelikult iga sotsioloog ütleb, et asi ei ole ideoloogias. Tegemist on protesti häältega, et inimesed tunnevad, et nende elu kedagi ei huvita ja mitte ainult viimased aastat, vaid viimased 30 aastat. Kõige väiksemad investeeringud, kõige väiksemad toetused, see elu seal on lihtsalt väga raske. Kuidas üleüldse praegu Keskerakonna tervis on? Et kui me loeme ka poliituudised, et ega väga palju enam Keskerakonnast ei räägita? Noh, mulle tundub, et Keskerakond suudab näidata, mis on meie tõeline potentsiaal. Aga sellest pole mõtet rääkida, et kui me näitame enda ressurssi ja enda potentsiaali, siis inimesed seda näevad. Kui meil seda ei ole, siis ei ole ka midagi arutada. Te
te viitsite ka, et inimestele lähevad korda ikkagi sisepoliitilised teemad, et see valimisaktiivsus ka, et kuidas tundub, et kas need Euroopa parlamendi valimised on ikkagi ka eestlastele teisejärgulised? Jah, ma arvan, et meil praegu veel puudub aru saam, et tegelikult Euroopa tasandil võetakse otsuseid, mis igapäevaselt mõjutavad meie elu. See Brüssel on jätkuvalt kuskil kaugel ja ei ole vahet, kes seal meid esindab. Ma arvan, et see on üldine tunnetus. Ja, aga peamine emotsioon seisneb selles, et kuulge, et ei suuda siin meie probleeme lahendada. Meil majandus kukub iga kvartal, et miks me peaksime tegelema teie saatusega Brüsselis, et kõik, kes on need õnnelikud 7 inimesed, kes saavad hea palka ja häid tingimusi. Küsike lõpetuseks, kas hea palga peal olev Yana Toom on siis teie hinnangul ikkagi hakkama saanud ka võib-olla ikkagi rahvale kaugeks jäänud? Noh, seda valijad peavadki täna otsustama, tegelikult otsustasid juba ja siis me näeme need tulemusi, kuidas nad teda hindavad. Aitäh ja head peo jätku! Aitäh! Delfi otseblogis saame lugeda, et üks keskerakondlane seal samas valimispeol ütles, hullemaks me partei seis ikka minna ei saa. Ja ega keskerakonnal tõesti väga rõõmsed ajad ei ole viimasel ajal olnud ja ma tajusin, Kõlvart tegelikult ka ise ütles, et ega see mandaat neil enam kindel ei ole, et eelmistel valimistel loodeti lausa kahte, nii sisepoliitiliselt kui ka nagu suuremas pildis on ikka kõva kukkumine erakonnal olnud. Ma olin Paides Keskerakonna kongressil septembris, seal räägiti sellest endiselt, et loodame ikka kahte. Ja siis oli jutt sellest, et need võiks olla siis nii Yana Toom kui ka Jüri Ratas, kes tol ajal veel oli Keskerakonna liige ja oli lahkuv esimees. See seis on nendel eriti täbar ja see võtmefaktor ongi siin nüüd Aivo Peterson, et kas need inimesed, kes muidu olid Keskerakonna nii-öelda tuumvalijad, peaasjalikult vene emakeelega, eks ju. Eesti hääled on sealt väga suures osas juba kadunud. Kas need vene emakeelega hääled tulevad nüüd Keskerakonnale piisavas osakaalus või saab Aivo Peterson nii palju, et võib-olla ta ei saa ise sisse, aga hoiab ära Keskerakonna mandaadita jäämise. Nii et ma vaatan siit otse blogist Delfist meil ka neid fotosid Keskerakonna peolt ja need on tõesti sellised nagu nukrad ja mornid ja mulle tundub, et ootus ärevust seal nagu ei ole, et see on rohkem selline ootus masendus, et no kui see mandaat tuleb ära Kõlvartile, siis selle võrra on suurem seal muidugi juubeldamine, eks näis? Ega ka reitingutest ju suurt sellist ootust vist erakonnal, keskerakonnal ei olnud viimastest reitingutest paista. Kõige viimased reitingud, olge mausud, tegid ikka igasugused trikke meil siin, kuni selleni välja, et Reformierakond vaatad, jäeti mandaadist täitsa ilma. No need hüppasid kõik ette ja taha. Jah. Ma vaatasin ka just neid samu pilte ja see on tõesti erakordne vaatamine selles mõttes, et tekib lause küsimus, et kas fotograaf on meelega leidnud just sellised masendunud näolud üles, aga ma kardan, et siis kui olukord lihtsalt ongi selline. Ja eks see ole nüüd siis ka reaalsuskontroll Mihhail Kõlvartile, sest et need on ju tema esimesed valimised esimehena. Nii et näis siis, kas jäädakse sama tulemuse peale, mis eelmisel korral oli või tabab need täielik häving. Ja Mihhail Kõlvartit me näeme tegelikult ju ka homme hommikul siin meie saates, kelle 7 alustame ja kuskil seal siis kelle 9 saade kestab, et seal saate teda kohata. Aga endistest keskerakondlastest rääkides, siis Jüri Ratasele on ju see ka väga suur tõehetk. No esiteks, kas see sotsiaalmeedia mull, mille ta on suutnud täis puhuda, kas see lõhkeb ja kas kui palju sealt tegelikult häälteks konverteerub päriselt ja kuivõrd ta on suutnud ikkagi keskerakonna tagant tuua mähäled Isamaasse üle? See on ka suur küsimus. Seda näitab võib-olla siis sotsiaalmeedia. Teen prognoosi, et ta läheb täna väga hästi. Prognoos on tehtud. Lähme peole. Seda puhku siis Reformierakonna peale ja nüüd ootab meid Grete Põllust. Ahoi! Meie oleme siin Endla tänaval ja siin on meile olnud sellised, inimesed on ärevad, inimesed on elevil, sa näed, kuidas inimestel on ninad statistikas aega ja siin ikkagi pingega loetakse, mis toimub. Aga selles ärevas õhkkonnas on mul ikkagi õnneks üks teejuht olemas, lahke härras, mis nimega Hanno Pevkur. Nii,
Vabandus, segan, kaitseministrid. Ja mina olen valmis küll, ja mina olen alati valmis, aga see kord ei kandideeri. Järgmine kord kindlasti ja natuke oodake, 5 aastat ainult. Lubadus on nüüd antud. Kogenud. Praegu ei saa teilt intervjuud võtta, no hästi, hästi, hästi. Igastahes, tere härra kaitseminister. Kõigepealt tahaks asja küsida, et kas selles mõttes, et teil on säästupidu ikkagi täna toimumas, et see on ju partei peakontoris, on see siis solidaarsusest rahvaga raskel ajal või on tõesti näpud on põhja sellest reklaamikampaania pingutusest, mis siin viimasel nädalal kõik niimoodi lahti on läinud? No tuleb olla ratsionaalne tegelikult, ega kui tulemused on varsti kohe meie ees, eks, et siis tegelikult kui vaadata, et kui palju meil praegu üldse kandideeris, teilt kandidaat oli ju vähe. Tavaliselt ikkagi see valimispidu on ju kandidaatide jaoks koos meeskondadega, kes seda on aidanud teha. Ja tegelikult ei ole väga mõtet kuskile suurde kohta minna ja välja, ütleme, kinni panna seda. Nii et tegelikult see on igati okei teha erakonna kontoris. Tõsi, hoiame raha ka kokku ja ma arvan, et praegusel ajal on iga kokkuhoitud euro väga vajalik. On te siin veel miskit säästud sellist toit või muusika või programm või? No ma arvan, et eks te olete siin ringi käinud, näete, et mis moodi meil siin asjad on. Et loomulikult väike snack on laua peal olemas ja kes tahab, saab vestleda, kes tahab, saab vaadata otse ülekannet, et nii ta on. Et selles mõttes, et ei midagi erilist, oleme praktilis, homme on tööpäev. Ma küsin asjalikud küsimused ka ikkagi, et te olete kaitseminister, aga kandideerite Europarlamenti. Kas te olete minemas ka päriselt, kui see võimalus teile avaneb? No ma ei ole kunagi soovinud lipsud riikida ennem, kui selleks nagu reaalselt siis olukord võimalus annab. Et ootame tulemused ära, vaatame, mis seis on. Aga no fakt on see, et ma tänava peal näiteks väga palju kuulsin seda, kus inimesed ütlesid, et no ma nad ei anna mulle häält sellepärast, et nad soovivad, et ma Eestiks kaitseministrina jätkaks. Nii et no ma ei tee seda otsust kindlasti täna öösel ja aga veel vähem ma ei hakka spekuleerima sel teemal, et no et ootame selle tulemuse ära ja siis on see näha, kas me saame 2 mandaati või mitte. Kas Eesti rahvas usaldas Reformierakonna kogumeeskonda nii palju, et meil on 2 mandaati või mitte. Ja Turmas esimese mandaati igal juhul võtab. Nii et ikkagi ärevus on see küsitlustulemuse, mis siin natuke turbulents on tekitanud, on teist ka ärevust üles löönud. Oi, mõtlesin, et ärevust mul kindlasti ei ole. Et selles mõttes, et noh, nagu ma siin olen täna õhtul öelnud, et tegelikult ega praegusel hetkel me oleme lihtsalt nii-öelda tagaistuja rollis, et või tagaistmel istuja rollis, et meil ei ole enam midagi teha, et Eesti rahvas on oma valiku teinud, nüüd loetakse hääled kokku ja siis on näha, et milline tulemus oli, aga ei ole just esimesed valimised, mida ma läbi teen ja noh, selles mõttes, et ärevust kindlasti ei ole. On teil siis, kui nüüd ikkagi peaks olema Europarlamenti minek, siis näete juba sobivad sellist kohateidjat ka ministri kohale? No veel kord ma ütlen, et ärge jumala eest hakkake spekuleerima millegi sellisega, et kõigepealt tuleb ikkagi 2 mandaati ära võtta. Ja kui see on, siis on uus olukord, siis võibolla tuleb vaadata, kes teise tulemuse tegi. Kas oli Marko Mihkelson, Joko Lender, olin see mina, kes oli. Nii et neid muutujaid on veel siin mängus liiga palju ja vaatame, ootame need muutujad kõik ära ja siis hakkame tegema otsuseid. Hästi, sellega ma jätan teid, olen rahu sellega, mis te mulle vastasite nüüd istuge kuu tahate. Ja aga ma näiteks natuke pidu veel inimestele, võt siin. Oi, tere Urmas Paet, kuidas kampaaniaga rahul olete seni? Minu jaoks ei olegi eraldi kampaaniat. Tööd tuleb teha kogu aeg, inimestega tuleb suhelda kogu aeg, nii et selles mõttes need viimased kuud, kui seda pidada silmas, siis need olid selles mõttes väga toredad, et sai kokku veel paljude tuhandete inimestega. Väga toredad laadad, väga toredad loodusmaastikud, mida tuli läbida nendele laatadele jõudmiseks, nii et mulle emotsionaalselt see aeg väga meeldis. Eestima kevad on väga ilus. Rõõm. Ja kindlasti täna on teile ka naeratus kõrvadeni sellepärast, et teil on ju täitsa kindel, see üsnagi kindel on ikkagi see 1 mandaat, eks ole? Kindlat ei ole enne midagi, kui me ei ole näinud, kuidas rahvas on rääkinud. Aru saadab. Aga ma saan aru, et siin on väike võimalus, et härra paetab mulle tuuri ka, et näitab mulle maja ühte kõige huvitavamat ruumi. No mis on kõige huvitav? Erinevatel inimestel on erinevad huvid. Aha, no ma saan aru, noorte huvid on need tantsulisemad. Seal pool saab süüa näiteks. Aha. Ja siin saab arutada inimestega. Ja no jah, meil on diskotuba ka, see on vastab tõele. Diskotuba, kus siis saavad noored, ma haaraks ühe kaasa. Tere, Hana Lahe. No tere, tere. Kas kampaaniaga rahul? No arvan küll, nii rahul kui olla saab. Urmas tegi kindlasti rohkem, aga temale on raske vastu astuda ka. No aru saadab ikkagi, vana tegi ja ju. Me koos ikka, koos tegutseme.
seegi hea alustuseks. No järgmised tulevad kindlasti veel. Aga mul on see tunne, et ikkagi tahaks sinna lõbusasse ruumi ka jõuda. No kes mul uks avab siis? Ma ise avan enda ukse. Jaa. No vaadake, oi, aga muusikat jõuagi. Kui mis muusikas sai? Oi, võt. Nii, kas ta sõrra paet? Priili lahe. Jaa, natukene külm veel. Pidu alles soojeneb, aga kohe varsti hakkab pihta. Eriti kui tulemused tulevad, siis on... Jaa. Siin, ja võtta selle tantsulise keskkonna keskel tegelikult on selline küsimus, kas teil on mingisugune viis ka, kuidas valijatele tänu väljendada niimoodi kuidagi ilusas keskkonnas, kehaliselt? No meil on üks mõte, mida me oskame nagu koos teha, aga võibolla Urmas pärast teeb mõne trikki eraldi ka, aga... Minule meeldib muidugi ikkagi selge eestikeelne sõnaline osa, et aga me saame... Ühtlaga erinevaid midagi, on viis näidata midagi. Midagi tuleb teha ja öelda ikkagi lihtsalt Eesti inimestele aitäh toetuse ja usalduse eest. See on aga kõige olulisem. Vaatame kaameras, ütleme koos midagi ilusat. Aga, mis no, aga ole hea, palun. Mis me ütleme? Et, no, aitäh toetuse ja usalduse eest, sest nii ongi ju. Jah, mul on samad sõnad. Nii, et, aitäh toetuse ja usalduse eest. Oota, ütleme nüüd koos nii. Aitäh toetuse ja usalduse eest. Jah, nii. Ah, ja siis nii. Ja, no, seda südant õpetati ka tegema. Ei, aga pane sina nagu teine pool, sest et, siis meil on nagu koos keeruline. Süda. See on liiga keeruline. Nii. Vaat nii on parem, jah. Aitäh, Eesti rahvas. Aitäh. Ja me töötame edasi. Absoluutselt. Eesti, ehk minu, meie ühise riigi ja kodumaa hüvanguks. Absoluutselt, kirjutan alla. Aitäh. No, rõõm näha igatahes, et on pidudel on hoog sees ja kõik naudivad seda olukorda enne tulemuste selgumist juba Lavly Perling pidas parempoolsete kõne ära, et nad on juba võitnud ja kogemuse võrra rikkad, nii et tundub, et sealt sellist suurt ootust nüüd mandaadi järele ei ole ja sellega on vähemalt nende poolt siis need esimesed sammud tehtud, aga vaikselt on hakanud laekuma ka tulemused ja me proovime nüüd neid siin järjest teile ette kanda. No eks siin käib selline raevukas brauseri värskendamine, aga igatahes ei ole siis valimiskomissioni lehel veel sellist selget eristust, kes on saanud sisse, aga saame öelda, et praegult, kus veel pole võimalik siis aru saada, et kas kõik jaoskonnad on loetud, on Aivo Petersonil kirjas 11,229 häält. No sel juhul võib öelda, kui nüüd eeldada seda, et ainult kas vähe või mitte üldse hääli on veel lugeda, Aivo Peterson ei pääse Euroopa parlamenti. EKRE nimekirjas on Jaak Madison selgelt teinud esimese tulemuse, saanud 32,294 häält, Martin Helme 17,448 häält, EKRE kokku 53,000 häält, Eesti 209,200 häält ilmselgelt ei saa, sisse sotsiaaldemokraatlik erakond 68,910 häält, Isama 77,643 häält, Jüri Ratas on saanud 33,011 häält, peaaegu kindlasti peaks Isama saama siit kaks mandaati, esimese neist Jüri Ratasele, teise Riho Terrasele 23,449 häält, Urmas Reinsalu 13,974 häält, valimiste siis tundub, et kolmanda koha, ja ei ole veel selge, kas ühe või kaks mandaati saab Reformierakond, 34,823 häält Urmas Paedale ja Hanno Pevkur on alistanud Marko Mihkelsonil, nii et kui Reformierakond saab kaks mandaati, siis saab selle teise Hanno Pevkur. Mihail Kõlvart on Keskerakonnas alistanud Jaana Toomi, 26,519 häält, 13,000 ja veidi peale on Keskerakonnal, parempoolsed 24,000 häält, see tõenäoliselt ei ole piisav mandaadiks. Jaoskondi kokku on 378, neist 376 on lugemata, 376 on loetud, kaks lugemata. See tähendab, me ei räägi momendil lõplikest valimistulemustest, aga noh, me saame igal juhul järeldada seda, et tundub, et Isamaa on võitnud Euroopa parlamendi valimised. See on pigem üllatus arvestades seda, et kõige enam prognoositi võitjateks sotsiaaldemokraate, mõnekorra on küsitlus ja ka mõni analüüs näidanud, et Reformierakond võiks võtta valimised, aga ei. Isamaa, kes on olnud kõige populaarsem partei juba natukene rohkem kui pool aastat pärast seda, kui meie stuudios käinud Kaja Kallasega seoses esiteks puhkes skandaal ja tegelikult oli tema toetus, Reformierakonna toetus hakanud kõik võimalike ebapopulaarsete otsuste ja võibolla ka kõik võimalike kommunikatsiooni vigade tõttu langema.
siis see sama, mida me siin spekuleerisime eelnevalt peaministriga, et kas võib juhtuda, et Reformierakond jääb ühe mandaadi peale. Praeguse seisuga see on minu jaoks ebaselge, sest me peame jätkuvalt aru saama sellest, et kas see Aivo Petersoni häältesaak on piisav selleks, et Keskerakonnalt röövida neid hääli. Aga igal juhul on EKRE saanud siis neljanda koha ja Keskerakond siis viienda koha, et kui mul nüüd, siin on nüüd kaks varianti, et kas sotsiaaldemokraadid ja Isamaa saavad mõlemad kaks mandaati või saab ka Reformierakond kaks mandaati, mis juhul saab selle Pevkur ja sel juhul Mihhail Kõlvart ei saa sisse, nii et kas Kõlvart või Pevkur, see on praegu meie küsimus, aga muus osas meie järgmised eurosaadikud on sotsiaaldemokraatide ridadest Marina Kaljurand ja Sven Mikser taaskord. Isamaa ridadest nende teise häälte kogujana taaskord Riho Terras, aga tundub, et nende valimiste teise häälte saagi saanud Jüri Ratas saab meil siis on tegelikult sisse. Nüüd ka ja saame teile kinnitada, või vähemalt siis praeguse hetke tulemused, kus on seitse esimest kandidaati on olemas ja need, kes praeguse seisuga vähemalt siis kui on 376 jaoskonda loetud ja on veel kaks lugemata, siis on need seitse saadikut Jüri Ratas, Marina Kaljurand, Urmas Paet, Jaak Madisson, Mihhail Kõrvart, Riho Terras ja Sven Mikser. No minu esimene tähelepanek siit, Keskerakond ikkagi sai sisse. Mm-hmm. Et, ja see Petersoni šokk, kuidas iganes seda mõõta, kui me nüüd mõtleme selle peale, et sai veidi üle 3000 hääle riigikokku valimistel, nüüd on meil terve Eesti üks suur valimisringkond, see 12 000 või kui palju ta oli, võibolla ta on isegi proportsionaalne, ehk siis me ei saa rääkida sellistest totaalsest maavärinast, seda enam, et Mihhail Kõlvart on saanud mandaadi. Et, nüüd ma loodan, et seal Keskerakonna peol meie reporter saab siis kohe küsida ka, et Mihhail Kõlvart, kas te lähete. Ja küll aga tuleb tõdeda, et see 11 000 on vägagi märkimismäärne arv ja see, mida näitas Ida-Viru maakonna statistika, et võrreldes eelmiste valimistega 135% tuli välja, siis see on muljetavaldav. Jaa, see on rohkem kui Sven Mikseril, see on rohkem kui Hanno Pevkuril, see on rohkem kui Marko Mihkelsonil ja nii edasi ja nii edasi, et lõppkokkuvõttes ta saab siit häälte saagi mõttes kandidaatidest kõik päris kõva koha ja kui vaadata, et kellel jäi kui palju puudu, see sama Lavly Perling, keda sa mainisid, erakonnal parempoolsed on jäänud üle 10 000 hääle puudu. No see on ikkagi selge vahe ja Eesti 200, oi kui palju ma pean kerima, et neid siit lõpuks leida. Aga ma saan aru, et me oleme nüüd Isamaa peol, kus peetakse võidukõnesid. Kes usaldasid Isamaa selles valimiste kampaanis. Eesti inimesed, aitäh teile, me kaitseme teid ja me oleme teie lootuseks nii Euroopa poliitikas kui Eesti poliitikas. Aitäh Eesti inimestele! Majanduskasvu, aga ka Kaja Kallase valitsuse poliitika vastu, mis ei vasta Eesti majandus- ja rahandushuvidele ja mis halvendab inimeste toimivõi. Me kuulame inimeste sõnumid ja me oleme see hääl, see jõud, kes kaitseb Eesti inimesed. Aastal.
küsitlustes, vaid tegelikkuses me suudame selle toetuse realiseerida ka inimeste reaalseks usalduseks valimiskastide juures. Sõbrad, see võitlus on olnud meie ühine töö. Me täname Eesti inimesi, Eesti kodanike, Eesti valijaid ja nende usaldust. Kui ma tänan kõiki Isamaa kandidaate, kõiki kandidaate, kes andsid selles lahingus oma panuse ja ma kutsun meie kaks kangelast siia ette, kindral Riho Terrase ja Jüri Ratase. See muutus kiiresti, meil läks pool aastat aega, aga täna on võidu pidu! No Isamaa valimispeol on tõesti tõeline pidu ja ei osanud keegi aimata, et tegelikult nemad selle võidu ära toovad. Kuigi see lootus oli õhus sotside ja Reformierakonna vahel see heitlus käis reitingute järgi, aga nüüd on tulemused esialgselt käes. Jüri Ratas, ma arvan, on lükkanud ülivõimselt Isamaa üle teise mandaadi piiri ja Riho Terras pidas just seal kõnet. Mainin siis veel ära, et Riho Terras sai 23,500 häält, Jüri Ratasel 33,000 häält kirjas. Tõesti ülivõimas tulemus ja näen ma õigesti, et Jüri Ratasel kolmas tulemus Eesti kandidaatidest. Nii on ja ega tuleb ka ausalt tunnistada, et Urmas Reinsalu samuti ei jää väga kaugele maha. Tema on sisuliselt siis, kui võtta niimoodi järjekorras, siis 10. mees ja kokku kogusta 14,000 häält ja olgu siis öeldud, et kui me räägime nüüd nendest mandaatide jagunemisest, siis tõesti Reformierakonnast just Hanno Pevkur on see inimene, kes on 8. Nimekirjas, nii et siiski võib öelda, et üpris napilt jäi Hanno Pevkur siis Sven Mikserile siin konkurentsis alla. No kui napilt ma vaatan siin siis seda, et mis moodi valimistulemust arvutatakse, selline no ikkagi paar tuhat häält on see, mis jääb lahutama sotsiaaldemokraate ja Reformierakonda nüüd konkreetselt sellest, et oleks siis saanud Hanno Pevkur sisse. Mõnevõrra üllatav on ka see, et sootsid saavad siis selle Sven Mikseri viimase mandaadi nii-öelda viimasena, ehk tegelikult sootsidel ei läinud võib-olla nii hästi, kui nad oleksid lootnud, aga samas, kui nad selle kaks mandaadit on kätte saanud, küllap on nad rahul Kirsti lihtsalt tordile vanemata. Sven Mikser eelmise korraga võrreldes on teinud kolm korda parema tulemuse, nii et talle võib ka õnne soovida ja küll on tehtud siin võib-olla sellist muigvel nalja, et inimene on jõudnud Europarlamentis töökõrvalt raamatu kirjutada, et kas tal on kampaaniaks ka aega ja tööks aega ka. Tundub, et jõuab kõike. Tuleb ka tunnistada, et Riho Terras ju andis enda kokaraamatu välja ja sai ka siit kenasti häälet kätte, nii et natukene iroonitsedes võib vist öelda, et kirjuta raamat ja Euroopa Parlament ootab siin taas. No väikse vea parandan, mis ma enne tegin Jüri Ratasel mitte teine, vaid siiski kolmas tulemus. Urmas Paet on siiski täiesti fenomenaalne häältemagnet, et saanud rohkem hääli kui eelmisel korral. Tõsi, see kord ei ole Andrus Ansipit seal ees. Võibolla sellepärast jäi Reformierakond siis oma sellest ühest mandaadist ilma, nii et jah, õhtu põruja võinuks olla Keskerakond, aga see on praegu selgelt siiski Reformierakond. Aga nüüd on meil üks intervjueeritav pealkirjaga Jüri Ratas Isamaa peolt kaamera ees, nii et sõna on teie. Spordimehelikult küsiks, et mis tunne on?
hea tunne on, aga ka tänulik tunne on. Ja kindlasti ei ole selline tunne, et see tõstab kuidagi jalgupidi siit õhku, vaid vastupidi, et see vastutus, ma tänan tegelikult Eesti inimesi selle toetuse eest, et see läheb mulle väga korda ja ma hindan seda. Kas ta oli ka üllatav, et tegelikult häälte saak ikkagi oli väga-väga suur? Ma ei ole mitte kunagi elus saanud üle 10 000 hääle varasemalt, nii et nüüd neid oli natuke rohkem, aga ma pean ütlema, et kui käies ringi, noh, ma olen alati käinud Eestimaa ringi viimast 17 aastat, aga ma tundsin küll seda toetust, et ma tundsin toetust laatadel, lihtsalt mingitel külas üritustel Tallinna linnas, seda toetust oli tunda. No peab ikka küsima, kas Instagram ja üldse sotsiaalmeedia oli ka üks alus, et jõudsite valijateni? No ma arvan, et teha nagu edukas kampaania, siis sul peab olema nagu kõik alus, ütleme, talad või nurgakivid olemas. Ja no minu jaoks jääb ikka kõige olulisemaks inimestega silmast silma kohtumine ja nende samade noorte inimestega, kui ma kohtun tänavate, kes ütlevad, nad jälgivad mind, see on väga tore, aga ma pean tunnistama, väga paljud vanaemad tulid minu juurde ja ütlesid, et tee seda instat edasi, me jälgime sind. Nii et ka homme ja ülehomme näeme postitusi? Ja kindlasti me näeme postitusi, et see on minu kohus suhelda minu valijate, minu toetajatega, kellele ma olen väga tänulik. Tahsingi küsida, et lähete Brüsselisse ära, et kas kuuleme ka edaspidi või 5 aasta pärast? Ma arvan, et me kuuleme iganädalaselt, et Brüssel ei ole minu jaoks ühe otsaga lennupilet, et ma igal hommikul, kui mul on võimalus sõita Kihnu saarele või Hiiumaale või Põlvasse või Viljandisse või Pärnusse või Narvasse, ma tunnen alati ennast mugavalt, nii et need sõidud ei kao kuhugi. Mis sa arvate, mis oli selline Isamaa siis võidu võti, et või mis valijad ka tunnevad, et tahetakse, et riigis teistmoodi tehakse? Ma arvan, et ühelt poolt oli ikkagi see programm ja platform, mille me välja töötasime. See oli selgelt öeldud sellele, et me vajame julgeolekus tugevamat panust Euroopa parlamendis ja kindlasti ma võtan seda usaldus ka oma endise tööna peaministrina. Teine majandus, et see siseturg saaks korda, aga Isamaa tegi üle eestiliselt. Ma ütleks kõikidele platvormidele väga kõva kampaania ja see on oluline. Mis te kokkuvõttes oma endisest koduparteist ja Keskerakonna praegust olukorrast arvete, et on nad hääbumas või on seal ka mingit lootuskiirt? Ma pean tunnistama, et ma isegi kohtade jaotust hetkel seda intervjuud siin andes ei tea, et palju keegi sai, et äkki taitate mind. Kustus ma ise ka jõunud vaadata, aga üleüldselt, et mis te arvate, et kas Keskerakon veel tõuseb tuhast või kuidas neil läheb? Kommenteerida teist erakonda siit kõrvalt ei ole minu poolt õige. Ma tean seda, et väga paljud inimesed Keskerakonnast või ütleme siis minu endisest erakonnast toetasid mind ja ma olen selle osas tänulik kõikidele valijatele, Isamaa valijatele ja kõigile Eesti elanikele. Mul oli täna huvitav õhtul, et ma läksin seda oma kampaaniabussi pesema Viimsisse ja kampaania oli läbi, kell oli 8 ja ma läksin tankima seda ja siis üks naisterahvas ütles, et kell oli juba 9, et ma toetasin teid. No need on need hetked, kui sa tunned, et seda toetust ja vastutus sul on. Kas pere on ka juba kuidagi märkanud, võibolla ei ole jõudnud veel vaadata, aga et kindlasti suuremad lapsed vaatavad teleri ees. Ja ma pean tunnistama, mu vanem poeg on ka siin. Ta aitas mind selles kampaanias, nii et ta oli vist esimene, kes mind kallistas. Aga suur aitäh ja jõudu! Tarvis. No Jüri Ratase rõõmu oli nüüd küll väga hästi näha ja on hea meel tema üle, vähemalt inimene rõõmustab, aga olgu siis see ka öeldud, et kuna nii Karoliina Vasli kui ka Jüri Ratas täpselt mandaatide jaotust ei osanud selt kohe pealt öelda, siis parandame selle vea. Jüri Ratas ise sai pisut üle 33 000 hääle ja need 7 nime siis käime uuesti üle. Need on lisaks Jüri Ratasele Marina Kaljurand, Urmas Paet, Jaak Madisson, Mihail Kõrvart, Riho Terras ja Sven Mikser ja seda siis häälte võrdlusarvud saagi järjekorras. No, kui kogu Euroopa pilti vaadata sellise seda, milliseks võib kujuneda uus Euroopa parlament, siis üks küsimus, mis on õhus, on see, et kuivõrd võimsalt tulevad paremäärmuslased parlamenti sisse ja teiseks üldse, et kuivõrd tugev on selline nagu konservatiivne pööre. No Eestis me ei saaks seda päris sellist konservatiivide esile tõusu öelda, kuigi samas võrreldes eelmise korraga Isamaa ikkagi seljatas sotsid ja reformierakonna. Meil on
eelmise koosseisuga siis vahe selles, et Isamaal on nüüd kaks kohta, Reformierakonnal üks ja on nüüd kahe naise asemel üks. Mina ütleks jah, väike konservatiivne, vähemalt nihe, vähe suurusjärgu võrra on seal toimunud. Ja sa mainisid Euroopa tulemusi, mis me siit näeme. Tead, kui ma nüüd vaatan seda, et Euroopa konservatiivid ja reformistid, need Meloni punt nii-öelda, keda Kallas siin meil ka mainis, seda ainult ühe koha juurde, identiteet ja demokraatia, see kus EKRE on, said 11 kohta juurde. Seda ei ole nii palju. Le Pen samas Prantsusmaal võitis ikkagi väga tugevalt ja nii et Macron selle peale saatis lausa parlamendi laiali. Macron saatis parlamendi laiali, jah. Ja seda põhjust me ei tea. Võib-olla on lihtsalt tegemist osa ruletti mängiga, nagu meil siin ka enne juttu tuli. Jaana Toom tõenäoliselt siis ei lähe, kuigi me ei ole päris kindlad. Kõlvart on pigem öelnud, et noh, praegu on siis valitud, kas Tallinna volikogu või Euroopa parlament jah. Sisuliselt. Aga noh, eks seal võib veel arutelu tulla, et kui ta peaks loobuma, aga ma ei tea, miks ta peaks, see tundub tema karjääris praegu tugev saama edasi. Muidugi siis on küsimus, kas Keskerakond hakkab esimest vahetama. Tead mis? Jaana Toomil on 10 aastat staaži Euroopa parlamentis, mis tähendab seda, et kui ta nüüd aasta aega puhkab, siis ta saab terve selle aja seda sama palka, mis ta sai Euroopa parlamendi liikmena. Ja Mihail Kõlvartil on võib-olla sobilik tulla sealt Brüsselist Strasbourgist tagasi täpselt selle sama aasta pärast, kui algab 2025. aasta kohalike omavalitsuste kampaania. No see on minu spekulatsioon. Antakse Jaanale aasta aega puhkuseks. No jah, aga tegelikult on Mihail Kõlvart ise vihjanud sellele võimalusele, et ta on seal osa ajast, mitte 5 aastat. No nii, ja nüüd näeme ka graafikas seda, millised on siis 7 valitud kandidaati, kelle Eesti saadab Euroopa parlamenti. Marina Kaljurand, nende valimiste võitja, küll aga me tõesti temast nii palju ei ole veel rääkinud täna õhtul, sest et tegelikult jäi ta oma eelmise aasta tulemusel alla, eelmiste valimiste tulemuste 2019. aastal 65 000 häält sai ta siis, tänavu siis ligi 45 000. Urmas Paet oodatavalt teinud tugeva tulemuse ja see sama Jüri Ratas, kellest oleme nüüd rääkinud, kes kuuldavasti siis tõesti veel täna käis ka Nõmmel ringi ja utsitas inimesi valima minema. Jaak Madisson, 32 600 häält. See on, ma ütleks, et tegelikult üllatav, ütleme, see on ikkagi hea tulemus, sest et siin oli tõesti õhus küsimus, kuivõrd palju Martin Helme tema valijaid enda juurde tõmbab, ei ole see õnnestunud. Kui te mulle nüüd ütleksite, kui palju Martin Helme häältesaak on 7700, nii et 17700 vabandust. Mis on tegelikult ka väga kõva tulemus. See on väga kõva tulemus ja niimoodi järjekorda pannes on ta 9. kohal. Ja liigume, vaatame ka järgmist graafikat. Lõpus siis veel vilksime siis Sven Mikser. Paistis meil. Nii, saame hakata vaatama ka erakonniti. Oleme neid numbritele ette vuristanud, nüüd saate ka ise pilgu peale visata. No sama Isamaa vende valimiste võitja. Me näeme all otsas ülitugevalt Jüri Ratas oma 33 000 häälega ja üleval siis Riho Teras, kaks inimest, kes lähevad Euroopa parlamenti. Aga Urmas Reinsalu väga, väga tubli, ligi 14 000 häält niisamuti. Ülejäänud, väga tagasi hoidlik. Ütleme, need kolmik vedas üle kahe mandaadi piiri erakonna ülejäänud, noh, oleks võinud olla või mitte olla. Ja päris nii ikkagi ei läinud, nagu siin vahepeal hakkasid juba ennustused näitama, et Reinsalu tõmbab Terrasele järele ja saab rohkem häältesaake, aga siin on tõesti vahe väga selge ja 10 000 on ikkagi muljet avaldav vahe. Vaatame mõnda teist erakonda ka. Reformierakond. Jällegi palju mainitud Urmas Paet. Ja nüüd siin graafikul te tegelikult näete, kui suur vahe on Paeda ja kõigi teiste kandidaatide vahel. Pevkur 9000 häält, Marko Mihkelson 7500, need ei ole üldse häbenemist väärt numbrid, sugugi mitte. Ja tegelikult tõstaksin esile siin juba Lukas Kristjan Ilvest 5000 häält, võt siin täpsustatud numbrid isegi võib-olla on 5055. Rõhutame, need ei ole veel kinnitatud numbrid, võib-olla näete siin valimiskomisjoni lehel pisut teisi kui neid, mis meil graafikule on jõudnud.
Aga tuleb muidugi öelda, et võrreldes näiteks Isamaaga siin on need häälte jagunemised palju võrdsemad ja torkab silma ka näiteks Hanah Lahe, kes Riigikogu valimistel, kui ma eksi, sai pisut üle 1000 hääle, aga nüüd on siis kolmekordistanud, nii et aastaga ka päris muljetavalde hüppe. Aga nüüd me näeme siin EKRE't ja noh, siin läheb umbes samma kanti see valimistulemus, nagu oli Isamaal, ehk siis kaks meest on pikalt eest ära rebinud, Jaak Madisson selgelt esinumber, Martin Helmel pea 2 korda vähem hääli ning siis juba kõik teised kandidaadid said alla 1000 hääle, nii et kaks meest ja nii on. Ja siin Kalle Grüntelit mäletate ka, EKRE kunagine liige, tema läks siis üksikkandidaadina proovima ja 363 häält on teeninud tema, nii et ei astunud EKRE-le sugugi kandadele. Keskerakond, Mihhail Kõlvart, ikkagi seljatas selgelt Jaana Toomi ja 2 korda rohkem hääli ta sai ja nüüd on sellest muidugi siin ka juba räägitud saanud ja kordame veel üle, et tõenäoliselt Jaana Toomi hääled läksid paljuski ka kaduma Aivo Petersoni häältega, sest et Aivo Peterson sai üle 11 000 hääle. Paneks me siin, et Jaana Toomil otsa, mida päris üks ühele niimoodi kunagi teha ei saa, aga siis oleks ka Jaana Toomi tulemus palju suurem. Nii, sellised olid siis meie esmased graafikud erakondadest, aga me võime ka rääkida nendest erakondadest, kelle kohta võibolla ei ole mõtet neid teha. Igates, mis on minu jaoks tähelepanuväärne, Eesti 200 on saanud esiteks sellise tulemuse, et nad on tagapool ka siis üksi kandideerinud Aivo Petersonist erakonnast koos 3,1%, Eesti 2,6%, välisminister Margus Tsahkna erakonna esimees on oma erakonnas lausa 5, temast ettepoole jäävad Kalev Stoicescu, Kristina Kallas, Indrek Tarand ja ka Hendrik Johannes Terras muide on saanud Margus Tsahknaga võrreldes rohkem hääli, et kui meil on siin räägitud võimalikust erakonna esimehe vahetusest, no see paneb kindlasti hagu alla sellele. Ja kui nüüd panna see ka võrdusesse parempoolsetega teine väike erakond, kes meil on siis võrreldes siis panna võrdusesse esimehed Margus Tsahkna ja Lavly Perling, siis Lavly Perlingu häältesaak on pea 7800 häält, nii et siingi on muljetavaldav vahe sees. Parem poolselt, võt enne meil oli Lavly Perlingu kõnest, mis veel enne valimistulemusi oli, mille ta pidas oma erakonnakaaslastele, ta ütles seal, et vahet ei ole, kuidas meil läheb, me oleme juba võitjad, me oleme kogemuse võrre rikkamad ja ei saa talle seda pahaks panna, selles mõttes, et kogu nimekirja peale kokku ligi 25 000 häält, 6,9%. Ja kõigis häältest on tubli tulemus. Välja tuua ka Rainer Saks jah. Üle 12 000 hääle ja noh, ütleme kolm-neli inimest eest ära võtta ja oleks ka tema seal 7 siis mandaadi seas, nii et tubli tulemus. Aga õhtu pettujad Reformierakonnas, huvitav, mis neil öelda on, lähme vaatame. Peaministri partei valimispeol olid algselt ikka matuse meeleolud, aga nüüd on juba natuke toibutud ja selleks ajaks oleme saanud juttu ja mendega Kaja Kallase peaministri. Nii, eelmistel valimistel tegite ikkagi suure võimsa võidu ja nüüd jäite mandaadist ilma. Mis on siin vahepeal siis juhtunud ja muutunud? No me kanname valitsusvastutust äärmiselt keerulisel ajal ja me peame tegema otsuseid, mis on rasked, õiged küll Eesti jaoks, aga lühikeses perspektiivis ebapopulaarsed, et kindlasti see omas mõju, et see kampaania oli meie jaoks väga suures vastutuules, et kui kuulata ka siin teiste kõnesid, siis tegelikult tundub, et paljud tegid kampaaniat, mis oli just kui Riigikogu kampaania, aga tegemist meie tegime Euroopa kampaaniat ja see siis napilt ei kõnetanud, et saada seda teist mandaati. Aga me tegime tubli tulemuse, et kui vaadata kõiki neid protsente, siis me oleme üsna tasavägised tegelikult ka kahe esimesega. Nii et ega siin me tegime oma parima, kõik kandidaadid tegid oma parima, et see paraku jah, 8 mandaadiks küll ei piisanud, aga see ei tähenda seda, et me edasi ei läheks. Kas siin on ka tegelikult, no ütlesite, et just kui Riigikogu valimised oleks olnud, aga kas siin on teie jaoks õppekoht või nagu selline koht, kus midagi ümber mõtestada erakonna üldises poliitikas valitsuses? No
ega ju sisulist kriitikat ei ole tulnud, et noh, et keegi ei ole pakkunud ju alternatiive, kuidas siis seda olukorda lahendada, et me oleme erakordselt keeruses julgeoleku olukorras, meil on siis eelarvega seisud sellised ja noh, mis need lahendused siis on, et pakkuge alternatiive, ma ei ole neid alternatiive kuulnud, et alati on vastu, väga lihtne olla, väga keerulisem on ise pakkuda lahendusi. Või kas te ei pea kõnekaks seda siis, et umbusaldusavalduse narratiiviga valimisi võites Isamaa on ikkagi kuidagi rahvast kõnetanud sellisel viisil, mis annab teile mõtteainet? Noh, võiks ju öelda, et kes räägivad valijatele valetamisest, tegelikult eksitasid valijaid praegustel valimistel kõige rohkem, tehes nägu just kui nendest Euroopa parlamendi valimistest muutub Eesti sisepoliitikas midagi. Et ei muutu ju, et kui see ei ole valijate eksitamine, siis mis on? Nii et siiski mingid mõttekohti teisid üles ei korja praegu? No eks loomulikult me arutame, analüüsime neid tulemusi, et seda me kindlasti teeme, aga ma juba oktoobris hindasin, et me saame tõenäoliselt karistada Euroopa parlamendi valimistel, et juba oktoobris ma ütlesin, et me saame tõenäoliselt ühe mandaadi lihtsalt sellel põhjusel, et poliitiline loogika selline on, et kui inimesed on pahased, siis nad oma siis pahameelt väljendavad nendel valimistel, mis antud juhul on Euroopa parlamendi valimised, aga ma usun, et järgmised olümpiamängud toimuvad meil tegelikult 27. aastal, kui on Riigikogu valimised ja siis inimesed mõistavad, et need otsused, mis me oleme teinud, on olnud Eesti jaoks vajalikud. Emmanuel Macroni partei tegi kepa tulemuse Prantsusmaal ja ta satub valitsuse laiali seetõttu. Teil ei ole sarnast tunnetust, et need vastused täna siin, mis valijad on andnud, et see kuidagi mõjutab valitsuse koosseisu? Need olid Euroopa parlamendi valimised. Ma veel kord rõhutan Euroopa parlamendi valimised. Et meil on Euroopa parlamendis 7 kohta. Jah, meil oli siis kahtedel eelmistel või kahel eelmisel mandaadil oli 2 kohta, aga ennem seda meil oli pidevalt 1 koht, et need on Euroopa parlamendi valimised, mitte Riigikogu valimised. Aitäh teile. Ainult üks jaoskond on puudu. See ei muuda enam mitte midagi. Isamaa on võitnud need valimised, saanud 2 mandaati, sotsid samamoodi ja sellega on see valimisõhtu otsa samas. Mõnuselt dramaatiline. Homme ootame teid tegelikult siia tagasi juba 7:00 hommikul 7-9 teeme siis juba põhjalikuma analüüsi. Brent, kes meil külla tulevad? Meil tulevad toredad poliitikud ja toredad analüüsid siia külla. Kõigepealt Urmas Jaagantiga vaatame me üle värsked tulemused, analüüsime neid, aga kohe 7:00 kandis on meiega siin nende valimiste ikkagi võitja erakonna esimees Urmas Reinsalu. Saame siis temaga arutada ja tõenäoliselt siis tema rõõmusaatel siin seda saadet alustada. Aga lisaks temale on meil siin ka nende valimiste võitja sotsiaaldemokraat Marina Kaljurand ning Eesti 200 nimekirjas kandideerinud Indrek Tarand, kes jäi ikkagi oma parematele päevadele tummiselt alla, kui kunagi oli tal üle 100 000 häälesel olemas siis sel korral umbes 2000. Ja lisaks neile siis veel ka Mihhail Kõlvart, Keskerakonna esimees, kes samuti sai 7 mandaadis ikka ning Euroopa Komissioni Eesti esinduse juht Vivian Loonele on siin samuti, et arutada natukene laiemat pilti, mis puudutab nüüd Euroopat ja kaalukausside muutumist. Numbrid on ääretult põnevad, andmeid on palju analüüsida, aga teeme seda juba hommikul. Soovime teile rahulikku ööd ja kohtume peagi.